Am EGE huet am leschte Mount eng nei Episod vum Science Day stattfonnt. Wat dës Joer an den Ateliere gewise gouf, hu mär déi verschidde Proffe gefrot. De siwente Februar huet am Escher Jonge Lycée eng nei Episod vum Science Day stattfonnt. Wat un dësem Donneschde presentéiert gouf, hu mir d'Proffen aus de verschiddenen Ateliere gefrot. Kéint Dir eng Kéier zesummefaassen, wat haut um Science Day an der Physik geschitt ass? Majo, mir haten zwee Atelieren hei an der Physik. Engersäits en Atelier mam Här Conrot aus der ESA an deen huet Gravitatiounswellen presentéiert. Dat heescht, wat sinn Gravitatiounswellen, wéi ginn déi gemooss a fir dat d'Schüler och bësse verstinn, wat do hannendrun steet, hannert deene Gravitatiounswellen. Dat huet ee mol an den Noriichten héieren, et weess een, et bestätegt dem Einstein seng Theorie, mee firwat ass dat sou? Fir dat de Schüler e bësse méi, wéi gesot, wéi no ze bréngen. Anerersäits hu mer hei e bësse méi praktesch Saache gemaach iwwert den Drock. Dat ass jo fir Septièmes, Sixièmes Schüler, déi wëssen nach net ganz, wat den Drock ass, déi héieren dat am Alldag. E puer kleng Experimenter, fir hinnen den Drock méi no och ze bréngen. Experimenter zum Deel, déi mer vun Troisièmesschüler, déi se vun Troisièmesschüler gewise kruten, an anerersäits och, déi se selwer e bësse versicht hunn. Voilà, dat heescht, dat ass d'Zil u sech, fir de Septième-, Sixièmesschüler déi verschidden Aspekter vun de Sciencen deen Dag haut e bësse méi no ze bréngen. Mee net nëmmen an der Physik, och an der Bio gouf e Workshop proposéiert. D'Madame Lamberty huet eis erkläert, wat d'Schüler gemaach hunn a wat et fir en Notze fir si huet. Also dat ass de Science Day, dat ass u sech en Dag fir Atelieren ze organiséieren fir d'Septième an d'Sixième. An do si verschidden Atelieren an der Bio, an der Physik an an den Digital Science. An den Digital Science, do maache se d'Programmatioun vun de Sphäroen, an der Physik e bëssen d'Physik am Alldag an hei an der Bio léieren se u sech kennen, wat u sech am Iessen dran ass an u sech déi Närstoffer kënnen noweisen. Se hunn och den ADN u sech nogewisen. U sech lauter sou kleng Experimenter, déi eréischt méi spéit am Lycée um Programm sinn, déi mär schonn e bëssen op der Septième hinne wëllen u sech bäibréngen. No den Atelieren an der Bio hunn eis e puer Schüler hiren Androck ginn. Kanns du eis e bëssen erklären, wat fir eng Aktivitéiten s du haut gemaach hues? Ma haut hu mer sou mat Iesse geschafft an sou Zum Beispill Äppel, Mëllech an esou weider an esou mat Fehling, Esseg, Lugol-Lösung an mir hunn esou Experimenter domadder gemaach an esou et huet d'Faarwe geännert an. An wat war deng Liblingsaktivitéit a wisou? Ech mengen dat mat den also Äppel an schneiden esou well et einfach, ech weess net, mer gefall huet. Hei hu mer e bësse gekuckt wou a wéi eng Alimenter esou Proteine sinn, Vitaminnen. An kanns du eis erklären wat fir eng Aktivitéit där am beschte gefall huet a wisou? Am Fong war dat ganz witzeg, well ech war mat mengen Kollegen, mir hu gutt gelaacht. Zu gudder Lescht ware mir an der Salle Polyvalente am Atelier vum Här Weiten iwwer d'Programméiere vu Roboteren. Majo, den Atelier geet am Fong drëm fir spilleresch ze léieren ze programméieren. Ganz einfach, et ass esou klengen Roboter, esou Bullen, déi hutt se jo gesi jauwe virdrun. Kann een all méigleche Saache maachen, kann een d'Beweegung programméieren, kann ee Faarwe programméieren, kann een och nach aner Saache programméieren. Kann een e schwätze loossen an d'Idee ass definitiv fir spilleresch d'Idee, d'Gefill ze kréien vum ganz einfache Programméiere mat Bléck. Kanns du eis e bëssen erklären, wat fir eng Aktivitéiten s du haut gemaach hues? Ech hunn e klenge Roboter programméiert, also all zesummen als eng Grupp. A mir haten nach e Science Project mat de Science Center zu Déifferdeng. A kanns du mir erklären, wat wat deng Lieblingsaktivitéit war a wisou? Also bis elo war déi doten e bëssen bësse besser, well et ass iergendwéi méi interessant mat Gruppen ze schaffen.